Kum simsial khentatna a nei kua teng om? I khut lam ni nei. Tu kum bei ding in ah gentehna bang tun 2018 ci leng maw, 17 nitak kum thak ding khawng a khentatna nei in ah Topa tu kum a ka hoih lohnate hi ta nusia ding tuni ki-ap ding in ah Pasian mai kum a siangtho nuntakna ahi zong in ah a hoih zaw thupha hong pia ding ahi kei leh Pasian a dek kipia zaw ding ci a khentatna khawng i nei ngei na. Innkuan sung thupha ngah ding cih khawng ahi zong mate khentatna kei bang nei ka ding kum simin. A beisa kumte ka etsik kik ciangin ah ka nuntakna siangtho lohna khawng le hih zawh lohna hoih lohna bekbek tawh kidim. Pasian a ding na kipia in ah worship bang makai hual makai om lai khawng bang ei pawlpi zah kitam khol lo. Tua khangno zah hih zah sang tam cik tam zah deuh nupi papi naupang kigawm maw. Ina kitam khol lo. Tua mai ah Pasian a ding a kipia in ah worship khawng makai te ahi ka nuntakna Pasian mah ka kisuang let kei pen siangtho zo lo. Tua ciang a Pasian mai zong zo lo, thu ngen zo lo, Lai Siangtho sim zo lo, kum simsial khentat, Topa tu kum pen ka siangtho. Zu le za ahi zong in ah ka siangtho lohna ka nitna pan in ah ka siangtho kum hisak in. Ki-ap khitui luang tam vei. Thu zong ngen, worship leader mah hi ngen. Bangci a kum hong cing lian. Kal khat kal nih hoih to hi a phat sem lo. Za khawng ngih lo. Zu khawng dawn lo om thei. Lawm le gualte khawng tawh ahi kei leh lampi khat pan a hih khakna om veve. Ka pianthak khit nung pen tampi tak ka nuntakna pen ka sungah Kha Siangtho ka neih hang ka ci ka sat dihna pen si lo mawk ahi. Pawlkhat ten ah a gen uh ciang piangthak i cih ciang i duh i deih khemkhel a lamna kivengvat ding in ah kikhel venval ding cih dan hi. Ahi zong kei nuntakna tua dan kikhel zo lo mawk in Satan in tua tungtawn bang na sem hiam cih leh, na hih lai sim. Na pianthak man na sep man na sim sim. Zan ni na ki-apna mawkna hi. Hong ci den kei. I bil ah hong hopih. Tua tungtawn a bang khatvei ki-um khan. Ok, piangthak nai lo ka hi maw. Khatvei ka ki-ap khun ci. Tam veipi ki-ap. A mai ah ki-apna hong kisap simsial pai. A tawpna lam ah bang. I den kei. Ka khel zo la hi lo. Tu na ki-ap ding khitui luang ding hi mah. Inn ciang pai khia phei ding. A kua tung khai ni muam ding. Ka khai ding duhna zong kiam tuan lo. Muam ding ka cin lo. Ka ki-ap. Ka ki-ap lo kibang hi lel ei. Ka ki-ap lo hun tam veipi om a. A hiang bangin ka nuntakna hong khel hiam cih leh, galkap mangpa phak natna nei pai theihna, Topa tangthu a bang hiam cih leh, bangzah vei a kidiah ciang dam hiam cih leh, sagih vei ci sa ve maw. Topan ama nuntakna sung a damna ngah sagih vei a kidiah ding tak sa sa. Tun na nuntakna na dam lohna panin ah Topan ah nang bangzah vei na ki-ap ding, ahih kei bangzah vei Pasian kiang na zuat ding kal hiam cih. Ka nuntakna sungah zong khat, a mai ki-ap a ka pai det kei hang ka dam tuan loh pen bang kei hang Topa. Ei le ei in ah a hanciamna tawh kisiangtho zo het lo hi. I hanciamna tawh maw. Topan bang ding hiam? A sagih veina ciang tung nai lo tai ta. A kei a thum veina khaw awk lai kan ciang ciang lo. Tua tawh kha le ka la kei ta. Ahi zong Topan i lungsim taktak in na dam nopna taktak tawh na zuat ciangin ah, khat vei nih vei tawh dam zo kei pah mah ni teh, ahi dam nopna taktak na sungah om nak leh na zumnate na nusia ding hi. Na zumnate mi muhna zum ding cihte khong lau nawn kei dia, tua tawh na zuat ciangin ah Topan na dam nopna taktak lungsim muh ciang na nuntakna hong khel ding hi. Amen.